Ambil posisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras, salam satu visi, darat air maksud. Halo bosku, apa kabar semuanya? Hari ini kita ketemu lagi dengan pasukan BSC Bogor. Wis, udah pada poin semuanya nih. Sehat. Oh, mantap berburu hari ini. Hari ini saya ketemu bedil merah. Oke. Masih ada di situ. Semoga hari ini dapat banyak dan memuaskan. Amin. Salam satu laras, darat air masuk. Udara enggak. Ayo. 1, 2, 3. Saya udah kepeng terbang burungnya. Ambil posisi. Ambil posisi. Nembak duduk. Iya. Udah, jangan takut kotor. Wis. Ada yang kena nggak tuh? Ada yang kena nggak? Kita saksikan Jajang target di depan mata dan edan. Edan. Edan pokoknya. Gila. Mantap.